Ngikhumbule ubaba wami, ngikhumbule mina. Ubaba, ngikhumbule. Ye baba wami, beyisezwana ngizalwa isiqhwaga. Beyisezwana. Njoba sengikhumbula ubaba wami, ngikhumbule mina nje. Ngikhumbule ubaba, ngikhumbule usiqhwaga. Ye baba wami, beyisezwana ngizalwa isiqhwaga. Ye baba wami, beyisezwana njoba sengikhumbula ubaba wami, ngikhumbule mina. Ngikhumbule ubaba, ngikhumbule umama. Ye baba wami, beyisezwana ngizalwa isiqhwaga. Ye baba wami, beyisezwana njoba sengikhumbula ubaba wami, ngikhumbule mina. Ngikhumbule ubaba, ngikhumbule umama. Ye baba wami, beyisezwana ngizalwa isiqhwaga. Ye baba wami, beyisezwana. Esikayiphutsheni inkunzi engenamelusi eqaba kwelithandayo ubabe umculo engenamenenja baphakentozingenabangane philane ingcelebane bakame ngakho kodolobhele ibuyile amadilane emdetsheni ingugubha nemeva ayisinima yababa ubhoko limeva njengembhalanga phambili njengobhoko lwasebuka indoda umbukiso ezehlulambisa amabhaka abafolosa ngesifazane isalwa kwaso umbimbitho selikhulu isinedinja thela amahlongandlela Jofiki kodayile wasinda mfana wasinda ngulambisa phambi kwamakhosi ucungacingacingaza kuthola ngumasikandi isithombe esixakile ihlala beyihemeza njengoklebe lapho efika khona uzwa nje athina manzi bafana baphansi kwedoloba nathi eyabezolungu yangenane hamba kwasizakala ubhalwe ephephandaba esolezweni ipremier uJobe azowakuza uJohn Hlongwa esinono sentatheli ibikaxoxa inganekane exoxa ngayithombe emva kwepicnic ushawuqa impotho emakemenxe izinqisawayibhekisa ku-Z0Z ubuka amahlobo unonqobi yabamqale ngamehlo njengamanzi oqhube ambukela phezulu ebutho nengoma ngqingqizo sika iphiko phezulu ebhaloyini awushaye uvuma isikhova siphekwe ekhanda likamapholobo lomcineka sikobalinela isaphathe empucuzeko isigejana sohleza namahlukuzo abanye begqoka amathina mahansi athi he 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 khunye amanikiniki zakhala kumabona kudushuni kamasikandi walurhudula ngendoni iditsha SABC wasithatha isinqumo uthi amanikiniki zaphinde zakhala umagwemenxe no-Ayanda Melansi baligoba umpondo umagwemenxe anusethola abanjengaye abopha emlonyeni. Qoqani zonke izibhamu bafana bendawo. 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 Ezashiwa, owezaqetshwa, obaba bethu basale mbele. Qoqani zonke izibhamu bafana bendawo. Ezashiwa, ezaqetshwa, obaba bethu basale mbele. Qoqani zonke izibhamu bafana bendawo. Isithombe basivimbe ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha athi basivimba ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha athi basivimba ngapha sabuya ngapha unadliwa njalo ekuseni emini ntambama amanye goma liyondlela liyakhuluphalisa linjengamase iy'nkomo zihofula ingqondo umehla abantu nondandatho banone nje osara Batman ondliwa yiwo namasi benoyintwakumba inkunzi yakithi kofenisi kayizona ithole iyayihlobisa uvemvana olumaphika amakha kufana nembali isikhova basivale sahlulundela phansi eThekwini egagasini zamhle ngaphekiwe ugedule phephela wendizamshini ophephela iy'nwele zendoda namhlanje sayicinga phansi kogeza lenkundla imabhida umxhosa enhloko nesixhaka yalami kuze kumcineka ngikhuluma nje uzwe nayo ikhanda isihluthu sesituma impahla inyoni emaphika ayafihla ngoba afihla ungizwe isoka lezangoma thola nawe ngona ngichilo shiblika thuthisa inkangisa qephu egijime ngamanqoko edibeni amavukana abonakale ngokugaqaza isiteji. Inyamancoka egijime yasalilenge ingoma phezu kwesiteji. Wafuthi kwasancipha uMabalenge wabuye wafutheka. Kwakuhle kweyinyanga ifunzana amatemu ibonakala ngengeze ukuthi zihamba noshuni wenkani. Uma shayahlikihla buya pholisi ilonda zamatixa. Zaze ichitheka lezo ndaba zegula laseMsinga emachunwini siyongixolela Bhaluleko kwaMantombela. Umhleze nambitha kwelaseMtubatuba. Ziyakhuluma lezo nkomo ezawela imfula nemfudlana ziyolobolo nondinda zithi kude ogengele kude kwankomo kayixoshwa. Athina amahansi abafana ba. Athi he. Kancane kancane mjweqwemvela kwabagugelwa umlomo mfana oyitshinga ivuvuzela. Ikhona idobsa umagqama ekhanda lamabhiki. Unyaka nonyaka umgodi ibhincela ngenyezi. Egama likaMthandeni inkosi yomasikandi noma sesitsha kaphela imandla namanga ka-5 years sengathi wakwaba likhansela yasola sengathi wakwadla i-breakfast noMandela. Iy'balo ze-reality shows yamshaza imqhuba phansi. Ithumba elibhojoso lejeje manxele. Kuthi amanikiniki saphinde zakhala umgodi no-Anda Melansi. Sathula sabuke ngane kuhlangene bona osisi bethu. NakwaJonathan Didi xa langena ngembobo kakhiye. Wathembisa abelungu ukuthi amadixa azowuthenga ubuthaphuthaphu ugadlaza. Waduka waze waba ney'ntambo zolweni. Zinkulu indaba isemdubane igcoka amasele enyula izizumbulu zamalandi kwi-spring kick wayenza indaba Dr. Khehlelezi. Wavuka umonwaleli iqaqa laphihlika. Hawu Mthandeni mfethu, Mthandeni mfethu. Ibuyisele leyo mali. Kanti wadoba nje uthule nje nawe uyayicela ngo-touchline uma ubuzwe elungu uqamba amanga. Wathi isikhova sinamazinyo kanti usho nje simamatheka ngothotho. Oluchaza umabiyela itshitshi lezibono bathi intombi kazawe eqiniselezo sabaletha ukuhlephuka. Umajuqulu kuthiwa amagundane laba isemsunduze Maritzburg isinikiniki sedixa esigabe eveni ugimba. Abhashwa bacegela siqaba. Ugimbe segodla ama-food parcel. Zalamba inkedama eMaritzburg wadla wasutha mgodi kanye nentibane. Bathi into uyagugisa ngoba uyaqothula namanje ngisakhala isikhotho senyembezi ngomdlalo osumdledle wokhozi ingasaphathwe kangizwe nomqhele wakhe. Ngikhuluma nje usefaka umqhele onesikhumba senkomo. Uqubasho usuke phakathi kwebhalitsho nombodo uboyeka izinto zomsomi ziyakhulumisa. Ngikhulumisa umagazini kafogogo tete tete kuliyatenda inkani daca amadaca asimbe ngane kayibhoshi yadaca. Next nawusulixoke ebhukhana. Uma pheleza lokhu kwangena baxhasa inkanuko imkhanule ngomhlanganiso wegcokama lephesheya kwelwandle. Bekwancinza iqhoko uzumo lobu sokumathomocwana sengathi ixoxo lifafazwe ngosawoti. Bafana begcoka amathina amahhazi mayoheheza abafana. Ayeza thina. Athi umgodi uyathanda ukuyimatanisa nenkosi yomasikandi uMthandeni. Athi suka mgodongwane kwanja mthondo wamila kaba umile esithutheni ngasibhebhi siyafenda. Ingasifende ubala sifende emoyeni inyumba kayizali ibanjwe ezithwalo. Bathi umfana ngasakhandeli uyaphepasela kusekhunqe. Entibane imbambe ngama-terms and condition. Athi ufake ufaka. Iqundane kuze kwasa ubheke ngayo izolo. Nyanti nyanti umgodi ngasagidi uyanyantuza. Unyantuze emabhida ngombeka nkosi. Ibheshu upequze walifenda wacisha ukulichamela kanye nesinene. Amshalazela amabutho akhuza isaga sosuku. Wale noma esedilike ey'tshela ukuthi abantu bazomhlangabeza bathi cha cho. Lindela undaba mlonyeni uMthandeni ungene kwaqasha ucingo. Amabutho elivumisa phansi abuthwala umzimba amaphoyisa. Ikhuluma nje amasecurity namhlanje asalithunga ucingo lwasemabhida. Wewe bafana bethu ngamathina amahasi mawoheheza. Athi ziyakhala ingane zasemahlayizeni ngomaligajo wevenue. Anyanyisa mgodi ngokuyimatanisa nenkosi yomasikandi uMthandeni. Uma uphuza ngoma noma isibaleko uyihubhu waze waconsa umjuluko. Engani kawusacula sekwacula uMaZulu noVevane. Tshela zonke ibheke emzibandlela. Mhlaba wonke ulinde ukukhalima kwebhuqa ngaphosa kwenyathi. Ukudla sikudla ukudla iningi kwaduma. Umhlobo wenkani kwaba nenkani inyokozi inyofozile. Kanti iphinda madixa asabona ngisho nangokhala. Ngisho nangomakalapha. Kuhle ngoba senibonile idobs ifanela ngisho ugqoko. Ungabuza usifana khona igqoko magome liyakweqa ngoduma unamandla. Xoshwa ziphonswa asidiliza ngama-billboard sasala sodwa isikhova inkosi yomasikandi. Kodwa isidomu ungqima idata ubonakala ngokuphosta uhido lama-essay ku-Facebook. Ukufaka amadimasi kusuku ney'cathulo ey'thukele sengathi obhanana. Ingasashoyena umakhelwane umfana kamfundisi. Ominye zambili iy'ngudu maqedwa bhema ibhayibheli. Mahansa oheheza bangesaheheza. Athi mgodi uphila ngamangodwa ngoba yonke into yakho ime ngoZuma. Ukudoda ngengalo njengokhima ebanje umbembe. Emfunela amadini maqeda amholele ngokumakhela ihhoko lengulube ematholampilo. Khathi igqoka umculo liwuphethe ngokuhlakana ubheke nje lidliso mtayi. Sigwaza mhlophe amaqatha nge-toothpick. Esubuka ushintsha mshovu unonophela uyacwebezela unjengey'nkomo zebhulu. Uphinde ungibukela umanqoba amaceke. Cekecebethu ungangeyikabi kamusho ohlala bemzondo nonke umuphulisa uma wageji ngasekwela kithi emdletsheni kuhlala usiphamandla umfoka amaphanga badlala intshebe umfoka sobhamile inhliziyo kayinamkhawula igubha amagagasi mayibona amancepheza izinqe zentombi masheshisa okamdletshe unqonde linjengamakhosi eyifunda ngengoma kikazela inkosi usibane amaphumulo ayilinde mgungundlovu bayilinde egoli namaphethela ehostela yagqoma umangqunquza ingoma isikhomba ebuza usinga ngoba kwethu kwamasha hostela yanyakaza iclip Dalton 50C eyona byanyelela i-1717 emlazi akatawungeheza bangesaheheza thawula lejokamelusu binyembezi hubu hubu kabhejane kodwa unamanga awuqashanga phesheya kwelwandle wayikhokhela wena ngokuthi umaka u-SK sewaze waguga iphakethe uyakhokha khokhela ukudifenda intululwane amagoli ahlohlwa isikhova ngoba ugwazela yonke into sis dixo elimadixo sayihlaba isikhova kwajabula ujayiva simnika ubhedezana oluncane oluko udadewabo usizakele luko edini kwagogo mamvelase ngiyokwe ngibone liyoqaqoka dlala wena wadlala ngoba uyadlala wadlala ulasefa ladlala ikhothi yaligwinya umfana kabhula gogo yadlala intondolo kababa ngiyayifuna emalobolweni bayogcina efikile basi lomtholela wemabhudu yadlala i-black card yegcokama sadlala isiye sendlu yotshwala umfokantombela sathi kulate kunini manje dlala we ungadlala ngoba uyadlala wadlala uhlula izitha umfokambatha kwelaseshoyo lapho kunenja khona kajesu wadlala isamba lekhulu yadlala ikesheza dlala we ungadlala ngoba uyadlala yadlala imvubu kwelaseflayedi wadlala umsevisi kanongoma dlala we madlala ngoba uyadlala wavele wadlala umadlala wadlala uphume thavela wadlala umaligaju wadlala umfana kamaxhaxha-ke edubele enkunzi dlala we madlala ngoba uyadlala wadlala ubhekani BK libombi robot mncane umnyango dlala we madlala ngoba uyadlala yadlala imbazo manqele wadlala usixhaxhathusini wadlala uwile umfokangubani wadlala umhlengeni athi dlala we madlala ngoba uyadlala wavele wadlala umadlala wadlala uxolani waya nguye wadlala uthokozana umfokamanqele wadlala utikilana umfokamsungu uphasile dlala we madlala ngoba uyadlala wadlala uyacija usinxese ebhodlela wadlala usikhankanana wadlala umshana emsinga wadlala usikhini sabesuthu uphe ngolwandle lasethekwini ayishaya abafana ngoba ishawa yimini umphila khahlela sudla ubusikane ehlobo anawusha abantu ngekhanda isitimela wabanikwa nompha ungadliwa ube yadliwa ngabe uqumbe izini zonyo ukinga simqale ngabo basimqale ngoba zalela esithenjini zenza kaphakela kamakhelwane kwandwandwe athi umseveni uyangichatha uyangikhuxuza mabiyela uyangichatha uyangikhuxuza ukuthi angiphuthuma esikhotheni kaligwinyanga ngoba isiladliwa inhlabathi uma wakhulu uthi mathambo ukhanda lempohlo kwalivuthwa amasimba ehle ngomlenze endodweni uma labona ngobhatata emzini ngumakhazi abhukile kwanolela imvula emathonsi abanzi abulala abantu enkonjeni bathi wamuhle ntombi ye-2000 inkinga yakho ushefa isibumbu uma ususishefile sivele sibe mayoyana sengathi imayili sexhege elingenamazinyo umasimba engane kayibhoshi yadaqaza awuzwe nje daca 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 awubheke iqhude lako njomane selabamba egcekeni maqede kwaphuma magwaza shi shi kunini manje Zonke izibhamu.